Hello, it's by Vekule, RJ Miki Kania, 92.7 Big FM atingin. Hey, we're here in Millennium Rooftop Park and Mega National Handloom Day. Densen Kani hey tuna. Mizoram po here State Handloom Exhibition. Buat saya ni heta here Ministry of Textiles le. Hey Commerce and Industries te buat saya ni Hemi Millennium Rooftop Park here in tuna here in stalls somruk. Siapa ni Mizo kuchuak moi tak mai puan tele. Thil sang mai mizo zia tilang thei turang chi kha siam chuan hetilai mun a hian in pho chuan ni chuanin hetilai mun lakal lo tam po khan hetilai mun hi adu du ta na tlo thei tur siam khani mi zong kal tur de pohan kan som ngal bok chewa kan soita gang khanin mizo thil siam te kan ngai lu thi apoi mo em to hei tun lai kan khovela thei chuanin ramchang ka nga piang mai hianin mani ram thil siam hin ngai tu to chuwang chuan hetilai mun hi mi zong kha lo victorin kan som chewa Ogas ni som pali ani do na hey tha in tran deuh chawa ni som pali theng nei chuan hun tam tak kan la neya bazar du tan le tilai hun to du tan khan hun rei tak mai kha alain hong char chawan ti karun soitel le zuai ani Bai ule ke hi Punthiang Limi, Deputy Director, Handloom, Textiles and Handicrafts Wing, Commerce and Industries Department, ami kania. Katsak berami hi pu PC lian chung nunga. Promotion Officer, Handloom, ania. Adot lemi hi pile rem siami, Promotion Officer, Handloom, ania. Kading lamami hi HC Thaniang Pari, Promotion Officer, Handloom, ani. Voin ni hianin National Handloom Day den chanin Millennium Rooftop State Handloom EXPO ni som palichung o tur kan nei mek ani National Handloom Day hi kumsang hi le som paruk atangkhan August ni sari kumtin India rampumpuya manchin ani chu mi ni den chen le chu mi lom nakal zel tan chuanin he exhibition kan organize na tur hi Ministry of Textiles Government of India chuan poisa min pe ani National Handloom Day kan man na chan hi India rampumpuya Swadesi movement atanga lo chuak kha ani India rama Mahatma Gandhi hun lain charkhate twalta puan ti te ati chuaka ave mema khang hun lai khan India rama la muslin la silk te sang kha British hun lai min obe lai khan siam cho ania khang kha British ho khanin an rama an hon thin khamidu lo lantinan le keima ni India mi tenge kanin pum khat theina turata na Swadesi movement kha siam ania chu mi sha rengna tan chuanin kumsang ni le som paru ka tangkhan mani in todel na National Handloom Day hi man thin ani tikha kan soi masadu chu mi lom na kalzela chuanin central sarkar pon khal takin he exhibition ni som pali chung o tur kan bua sai na tur sum le pa hi min pe ani he exhibition hi kan soi ang khan ni som pali chung a ho anga August ni som pali thleng a o don ani he exhibition na hianin stall somruk kan buat saya stall somruk a chuan bi somruk in an puan ta le an thil siam chwa ti sang an ron pho chwaka tin food stall hi pathum kan siam boka e tur tui nai tak te min buat sai sak ani ti khami pui min lo sha sak kan du he exhibition chung hianin a thei a piang mi zong min ron tlo sak turin kan ngen chewa kan tual ta thil siam chwate kan puan ta nge te ke mani design nge te hi amuna minon en saka minon ngai hlut saka pakhat tal min lei sak turin mi puite kan han som chewa tin August ni sari sang ni kumin August ni sari hianin National Handloom Day lomna vana pa hola nei turin kanin bo sai mek boka henga hianin puan ta tu te atam the ang beron tela central sarkar tan puina om theite injecte na hunte man ani don ani ti kha kan han soi du boka tin kumina hianin puan ta thiam chung chuang choi moina central sarkar ina abwa sai thin National Award for Handloom dong turin pi vanel ruati ramhlun vengthar chuthlan ani he hianin kha shawat noi ni akeng telanga chuta citation akeng tel bok don ani he awati prime minister in August ni saria delia ahlan dona akal man zong le ama shwai tu tur mi pakhat
kalman an thlen man zong zong hi central sarkarin atum sak don ani ole tuna chuanin stalls te kan han fangkwal zoi zoi ange kan soita kan khan hei no panglam thom no thleng mai hian tian hei pho chhuah kha ni a bag te shawl te puan te tian he tilai hmuna hian pho chhuah ni a akal te kha chuan hei an hlok puya mem zel maya kan soita kan khan ni tilai hmuna hianin mizo thil chiam sang sang mai kha pho lan ani a hei mi pa tun lai chuanin mi pa po hi kan bang to chuang lo ni hei hianin waistcoat kan ti neru coat kan ti ang chi te design moi tak tak mai zo zia lang thei tur ang chi te kha thian siam chua tel kha ni a hetiang lampang hadu tan phei kha chuanin le official stand po khan ram shan han kal khan hetiang han ha khianin kan nam zia rang kan choi sanga kan choi moi ni ti she in hetiang kan zo zamil deuh ang chi ang neru coat kan tiang te waistcoat kan tiang chi te po kha hak tur kha om zel to ni hei no panglam tan po khanin thuam che sang sang pui tling thleng khan oma hetiang hi kut nia kher kan festival a kher hian ha ka ngai lo hetiang te po in cheinan pa nga ya po tunlai chun he biak ina te pon kan ha chho tran to heng hi kan in ti mu kha nga ya kan mizo product kan mizo kut chuak moi tak tak te hi kan choi sana kan choi nung zel hi apoi mo em ani te kan ron soitel lebe zuai ni